Wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak sekali tumpukan mainan hewan berlumpur. Wow, keren-keren sekali ya. Mari kita lihat lebih dekat. Wadidaw, beneran sekali ya, lumpurnya berwarna merah. Sekarang mari kita kumpulkan semua mainan berlumpur ini. Nah, lihat, sudah ada keranjang. Wih, keren sekali ya. Kira-kira hewan apa ya? Sangat kotor berlumpur. Wow, kerbau raja sepertinya. Keren sih. Kita kumpulkan dulu ya. Habis ini kita bersihkan. Wow, gokil sih. Nah, ini yang terakhir. Lihat teman-teman, mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan semuanya ya. Mari kita cair bersih. Let's go. Lihat teman-teman, di sini sudah ada air jernih ya. Sekarang mari kita bersihkan mainan berlumpur ini. Kita bersihkan ini dulu ya. Kira-kira hewan apa ya? Sangat kotor berlumpur. Wadidaw, muncul seekor kelinci. Keren sih, taruh sini. Nah, selanjutnya yang ini. Wow, lumpur berwarna merah. Lihat teman-teman, keluarlah seekor zebra. Gokil sih, taruh sini. Wow, lehernya panjang sekali. Kira-kira hewan apa ya? Wadidaw, keluarlah seekor jerapah. Next. Nah, yang ini unik sekali. Ya, apa ya? Wadidaw, keluarlah seekor simpanse. Next. Widih, lihat. Mampu dua tangan. Wow, sangat kotor berlumpur. Keluarlah seekor kodok. Keren sih, taruh sini. Nah, selanjutnya yang besar ini. Wih, sangat kotor berlumpur. Lihat teman-teman, keluarlah seekor onta. Gokil sih, taruh sini. Wih, buaya sepertinya. Coba kita bersihkan dulu ya. Wadidaw, benar sekali ya, yang ini seekor buaya. Kamana? Nanti kancil akan bagi tahu. Next. Nah, selanjutnya yang ini. Wadidaw, keluarlah seekor sapi perah. Gokil sih, taruh sini. Widih, kepalanya botak sekali. Kira-kira hewan apa ya? Keluarlah seekor kura-kura. Next. Nah, selanjutnya yang ini. Wadidaw, muncul seekor ayam jago. Next. Nah, bercula dua. Wadidaw, keluarlah seekor badak. Next. Nah, lihat. Ini sangat kotor berlumpur. Lihat teman-teman, keluarlah seekor singa. Jadi bersih ya, taruh sini. Nah, selanjutnya yang ini. Wadidaw, keluarlah barber patapim. Next. Nah, selanjutnya yang ini. Wadidaw, muncul seekor domba. Gokil sih. Widih, hampir dua tanduk. Kira-kira hewan apa ya? Wadidaw, keluarlah kerbau raja. Next. Nah, selanjutnya yang ini.
Lihat teman-teman, jadi bersih ya. Yang ini kucing Tom. Next. Nah, selanjutnya yang ini. Widih, sangat kotor berlumpur. Wadidaw, keluarlah seekor kumbang. Next. Nah, yang terakhir. Apa ya? Wadidaw, muncul valusitor. Nah, lihat teman-teman, mainan berlumpurnya sudah bersih semua ya. Begitu teman, selamat menonton, jangan lupa like, share, dan subscribe. Bye-bye.